lanibocco deh. Bocco, apa? Ganti'na robo'-robo'nu. Anu baru memang. Jangan dulu. Teajo, ammalli tongko. Woi, ngerang jeppang. Tena pekanji kuerang. Ih, amere-mere leka, kana kuerang. Oi, anak-anak wae laga-laga. Iya, di. Boli' piga, di? Barang baji' ni pasti baji' kapang. Boli' piga? Ih. Jami betto ka'murunna. Iya. Ih, ih. Mallakko. Mallakko. Ih, anu be. Kocci bete ngona. Ih, mallaki. Baji' be. Baji' be. Iya, iya. Iya. Baji' be. Iya, mallaki. Iya, iya, iya. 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 Ih, mallaki. Ih. Ai, nalari robo'-robo'nu. Woi, kenapa nih? Woi, ngapako? Mekere-mere balano. Ngapa na ngartu? Dari pusingku ja. Tena pendoe, kamu ini pada tena doe. Oh, iya. Ya, nangaru injo ya. Ngapa nangaru? Ngapako? Temanku naambil ke robo'-robo'. Inai seng. Dede, kasi ri pagargana anak. Oke. Dede, nai ada robo'nu. Robo' bero le'ba' kubaleang kurang ajar anjo. Injo supaya kucini' angngarru'. Gara-gara mae. Singka kau pole antu. Anak-anak. Mari anjing. Weh. Weh. Bapak. Oi. Kenapa aku sengal anggappa? Ih, jangan kau mencuri, nggak tahu orang. Apa ya? Apa ini sepeda nih? Anraki. Te'lolo bandalekanna. Injo. Nai nganuko? Ah. Ireski. Kaya balana. Kanako. Mari mangko untu' ngaru. Weh, sampara. Woi, ngapa? Kurang ajar mantong ya nanu. Kali-kali rezeki tau. Angngapa na lero-lero anakku? Ih, tanakke. Kau kurang ajar mantong, kutana sampai kana kali kau. Kali ini. Tanakke lero-lero. Asal nih anak-anak balle-balle. Weh, ngarri sumpaeng anak jari kucing jo jari ku poeng anak ngapako? Ih, deh, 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 kurang ajar mantong. Balik, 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 kau. Balik, balik, kau. Weh, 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 weh. Angngapa? Tanakke nganu. Inai di? Isangkala, ni badang. Ih, deh, deh, boy. Pak, bulan mana nyonana? Ih, kuciniki iya. Boy, boy, boy. Boy, boy. Be, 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 be. Kenapa? Pusingku nakke. Singkamma jaki, dede nakke pusing tonga. Ih, ballasi sampai pasi baji' anak-anak. Ih, nampa sumpae nacinikki Ballades. Ih, jammaki. Ballades pada anu sampe punna jamma. Iya, iya, baji' di. Iya. Punna baji' bapakna katte baji' tau Ballades. Iya, sampe kenapa ni anu. Nakke tena tarima punna baji'. Iya, na rong karueng, tena aku baji'-baji'na anjo. Memang. Ih, ih, sana ku takut kana-kana. Madam, Barnas nurung telepon. Tena anne Barnas. Iya, minum pangan. Di apa? Ih, kau nganu anakku. Ih, ih, tiai. Jangan pagarro gitu. Tiai, tiai. Tiai, tiai, Om. Ih, tiai, ianne sampai kucini', Om. Ianne, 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 ianne. Terong, oi, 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 terong, terong. Ianne, kammanne, Om. Sampai tau kucini' kakkarena anne, atta tau. Kakkarena, karena roboki. Lansi kucini' anne. Nakke. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channel Hamka Boy Channel. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe, guys. Apa nukana? Jangan lupa apa? Subscribe. Subscribe. Mantap. Jangan lupa subscribe, guys. Karena, jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Ah, siap. Asik.